Красноармейски районӗнче ҫуркунне Трак ен 2019 волейбол турнирӗ иртрӗ. Унта пӗтӗмпе республикӑри 18 ушкӑн вӑй виҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кашни ҫуркунне Красноармейски районӗнче республикӑри чи маттур ушкӑнсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта ӑмӑрту уяв пекех иртет. Кӑҫал тупӑшӑва вунӑ арҫын тата сакӑр хӗрарӑм команди хутшӑнчӗ. Спортсменсем харӑсах тӑватӑ лаптӑкра ир пуҫласа каҫченех тупӑшрӗҫ. Хӑйсене те, куракансене те хӗрӳллӗ самантсемпе савӑнтарчӗҫ. Эпир питӗ хавас ҫак турнира пире чӗннӗшӗн. Турнир питӗ лайӑх иртсе пырать. Эпир шанатпӑр, пирӗн Муркаш командисем парнесене тивӗҫ пуласса. Спортсменсене хавхалантарма ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем ҫитнӗ. Ҫивӗч тупӑшура арҫынсен ушкӑнӗнче пӗрремӗш вырӑна Шупашкар районӗнчи Скала тухрӗ. Иккӗмӗшсем Куславкка районӗнчи Средний Аниш, виҫҫӗмӗшсем Шупашкарти Трак ен командӑсем. Хӗрсем хушшинче вара тӗп хуларан килнӗ Инвал ушкӑн чи вӑйли пулчӗ. Питӗ лайӑх кӗтсе илнӗ. Эпӗ хам ҫак районта ӳссе ҫитнӗ те ҫавӑнпа мана питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек кӗтсе илни. Эпир хамӑр командӑпа, Инвал командипе, пӗрремӗш вырӑна тухма тивӗҫ пултӑмӑр. Ҫавӑнпа кубока эпир хамӑр аллана хамӑр алла илтӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубоксӑр пуҫне хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех тупӑшура чи хастар спортсменсене те палӑртрӗҫ. Вӗсене дипломсемпе медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Республикӑра волейбол ӑмӑртусем аталансах пыраҫҫӗ тесе шанатпӑр. Ҫакӑн пек ӑмӑртусем районсенче пулсассӑн республикӑри вӑйлӑ волейболистсем тата ҫитӗнӳсем туса пырасса шанатпӑр. Чи кирли, ҫакӑн пек турнирсем спорта ҫамрӑксене явӑҫтарма тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен шутне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев.